Kedam tang phai kuni ni phai create rogar ni diputara lang solong kapadopon National Press Day Catalona ho District Press Club of Karbi Anglong Chunbang Danielson Bay lapen David Hanse to Marideng along Khatkhati Press Club amai phu anante rang lapen Chunbang Mainul Hussein Oja to choningri aloh kepajir pon Khatkhati Press Club ke kedam tang suri hini rain koi rahini phai kuni ni phai trok siar ni Lahorijan PWD IB a hemalong Seng Ponsi Khatkhati Press Club atum ta non pen ke District Press Club of Karbi along si iklaivet dodunpo ke claim ke dam chira pet polapen DPCKA tum ke pathik tang arona teng pensi ke claim ke dam rabje phansi la soga choningri aloh long sungpon apor ke me hu DPCKA chun bang arideng pajir ponsi deng ponlo la pen non pen ke KPC ta DPCKA long si dolo pusi ning pathe ponlo la pen ajara kisung ajara lam sita iklaivet pen claim dam rapet lo nang puta thantu la solong aloh ke deng pona pot KPC abi tung pen DPCKA mai pu chunbang la pen kido ana khanta kachuro pajir ponlo boka jan pen anante rang Karbi Anglong live